Паян православи тӗнне ӗненекенсем Владимирти Турӑ Амӑш иконӗн кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Асамлӑ Турӑ Шупашкарта та пур. Ӑна халалласа тӗп хулара ирхине хӗрес ҫӳревӗ те иртрӗ. Шупашкарти Ведени чиркӗвне 17-мӗш ӗмӗрте хута янӑ. Вӑл Чӑваш Енри чи кивӗ чиркӳ шутланать. Ӑна Иван патша хушӑвӗпе тума пуҫланӑ. 1555 ҫулта Хусан епископӗ Гурий Шупашкар Кремлӗнче чиркӳ лартма палӑртнӑ вырӑна сӑвапланӑ. Унта йывӑҫ ҫурт туса лартнӑ. Шупашкара турӑша Хусан епископӗ Гурий илсе килнӗ. Анчах 1559 ҫулта пушар тухсан Турӑ ҫуртӗнчен нимӗн те тӑрса юлман. Владимирти Турӑ Амӑшӗн турӑшӗ ҫеҫ упранса юлнӑ. Ҫавӑнпа та 1660 ҫулта чиркӗве тепӗр хут ун ячӗпе ҫӗклеме пуҫланӑ. Турӑш Турӑ Амӑшӗпе ачин хушшинчи тачӑ ҫыхӑнӑва туллин сӑнлать. Пепке пит ҫӑмартипе амӑшӗн питне ачашшӑн сӗртӗннӗ. Мария ывӑлӗн ҫӗр ҫинчи асаплӑ ҫулне малтанах курса тӑрать. Владимирти Турӑ Амӑшӗн икони ытти турӑшсенчен уйрӑлса тӑрать. Христос пепки сулахай урине ура тупанӗ курӑнмалла хуҫлатнӑ. Турӑш умӗнче тӑшман тапӑнса кӗресрен, хирӗҫӳ сиксе тухсан лару-тӑрӑва лӑплантарма, урӑхла каласан ҫӗршывра тӑнӑҫ пурнӑҫ пултӑр тесе кӗлтӑваҫҫӗ. Турӑ Амӑшӗ Раҫҫей халӑхне хӑйӗн пӗркенчӗкӗ айӗнче упранине историри фактсем те ҫирӗплетеҫҫӗ. Ҫавӑнпа православи тӗнне ӗненекенсем Владимирти Турӑ Амӑшӗн турӑш кунне анлӑ паллӑ тӑваҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Сергей Адушкин.